Уӕ хорз, абон зонды зилахарӕн у йӕ дыккаг туры ӕртыккаг хай, хауӕнтӕ. Тох цӕуы ӕртыккаг турмӕ ахизыныл. Сӕ тыхтӕ бавзӕрстой аст командӕ ӕмӕ сӕ ӕртыккаг турмӕ ахызт цыппар. Абон ацы сценӕмӕ хизынц нӕ горӕты иуӕндӕсӕм, дыккӕгӕм Бехъмар ӕмӕ Дзауы скъола. Бакӕсӕм, уыдонӕй та арӕхстджындӕр чи разындзӕн ӕмӕ ӕртыккаг турмӕ чи ахиздзӕн, адӕм, дам, алцыдӕр фӕзонынц ӕмӕ афӕрсун. Командотӕй ӕртыккаг турмӕ чи ахиздзӕни, зӕгъут ма мын ӕй, студи. Хъӕрӕй! Цӕй хорз, афтӕ нӕ базондзыстӕм. Уӕдӕ дарддӕр ацыдыстӕм. Рахизфарс сты Ӕрфӕны фӕд. Уыдон сты Дзауы астӕуккаг скъола, ӕмдзӕхсын кӕнут. Галифарс та стойтӕ, нӕ горӕты иуӕндӕсӕм скъолайӕ. Уыдонӕн дӕр ӕмдзӕгъд кӕн. Стойтӕ, сымах хъуамӕ нӕмӕнг фӕрсун. Уӕ ныфс хӕссут стъолихмӕ тухмӕ. Уе. Уе, хурс. Сымах та стойтимӕ тох кӕнынмӕ уӕ ныфс хӕссутӕ. Хоя. Сӕ ныфс хӕссынц, ныфсмӕ исым абон карз тох равдисдзысты ацы студийӕн. Уӕдӕ тынг хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын фӕзын уыдзӕнис стъалытимӕ тох кӕнын Ӕрфӕны фӕдимӕ стойтӕ. Уӕдӕ тынг хорз. Фыццаг раунды фӕтк фарстытӕн тохдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ чи скӕндзӕнис? Уӕд ацыдыстӕм. Тӕтӕр-монгол фыццаг хатт кӕд схӕцыдысты алантимӕ? Ома, кӕцос, мӕ цӕстӕ не рцахстун. Ӕхсмоцӕг, ӕхсынӕг, ӕхсынӕг. Ныр кӕс, ӕртӕмӕ нымайын, чи фыццагдӕр ныххӕссӕн ис, уый дзуапп кӕны. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Сайтӕ тохтардысты. Зӕгъай. Фӕндзӕм ӕнусы. Ӕз бафарстон ас. Ӕмӕ гӕсгӕ мын ас зӕгъ. Дӕр Аха. Цӕймӕ гӕсгӕ фондз секундон баззадис, фӕвӕд кӕнынц фӕдзӕн уӕрӕстӕг, зонут ӕй? 1201 фыццӕгӕм азы. Сӕрхъус. Зӕгъай. Фӕндзай Фӕндзай дон ӕртыккӕгӕм. Сӕрхрухс. Тынг хус. Дуатӕн дӕр сӕрхрухс. Уӕдӕ мӕхӕдӕг зӕгъон, болто мӕхи фӕцис. 1200 дыууӕ дыккӕгӕм азы. Уӕд алантӕ знаджы ныхмӕ тох кодтой къипчактимӕ, иумӕ ӕмцӕдисӕй. Алантӕ тӕтӕр-монгол куы ныппырх кодтой, уӕд алантӕ сӕ дӕлбар бацыдысты, сӕ цагъартӕ систы ӕви нӕ, рӕстӕг ацыдис. Нӕй. Болсайын сам скъоламӕ. Цӕй цы зӕгъон? Нӕйдӕр дзуапп у, афтӕ нӕ. Афтӕ у. Алантӕ тӕтӕр-монголы цагъартӕ не систы, фӕлӕ дарддӕр баззадысты сӕрибар хӕххон адӕмӕй. Уӕдӕ нӕ эрӕйы сӕрибаруарзӕг алантӕн сӕхи хъомысджын паддзахад кӕцы ӕнусы фӕзынд, рӕстӕг ацыд. Дыууын секундон баззадис. Ӕртӕ фӕд кӕны. Дыккаг ӕнусы. Сӕрхрухс. Зонут ӕй? Фыццаг. Фыццаг? Фыццаг ӕнусы. Фыццаг ӕнусы. Сӕрхрухс. Зӕгъай. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. Ӕртыккаг дзынӕ. Болто мӕхи фӕцис, ныр форстӕн дзуапп дӕр зӕгъун. Дӕсӕмӕй дуадӕсӕм ӕнустӕм уыцы рӕстӕджы аланты зӕххыл цыд стыр зӕлдаг фӕндаг ӕмӕ уый стыр пайда уыд сӕ размӕцыдӕн. Ныр та Узбахатырыл аныхас кӕнӕм. Нӕ рӕстӕджы дӕр легендӕтӕ цӕуы. Стой та иугӕр уӕхи ахӕм номӕй рахуыдтат, уӕд ӕй сымах ӕнӕмӕнг хъуамӕ зонат. Уый та уыдис. Стойты хистӕр йӕхӕдӕг та уыдис домбай. Афтӕ нӕ. Уӕдӕ чи уыд Узбӕгъатыр? Дыккаг та? Рухс ссыгътой мӕ зӕгъ. Мӕ бон нӕу нӕ. Ӕфсӕдты сӕргълӕууӕг. Ирыстон фервӕзынгӕнӕг. Озбӕгъатыр у астӕуккаг ӕнусты цӕрӕг алантӕн сӕ раздзог, ома ӕфсады хистӕр, кӕнӕ та сӕ фӕстаг паддзах. Озбӕгъатыр дыккаг Гуырдзыстоны горӕттӕй кӕцы бацахста рӕстӕг ацыдис? Зонут ӕй? Зонут ӕй? Рӕстӕг фӕуд кӕны, дыууын фондз секундмӕ баззадис, нӕ базондзысут болтӕ мӕхи фӕцис ӕмӕ дарддӕр ацыдыстӕм фарстытыл. 16, 15, 14, 13, рӕстӕг ма кӕсут, хъуыды кӕнут. 10, ӕртӕккӕ фондз уыдзӕн, фондз, цыппар, ӕртӕ, дыууӕ мӕ иу. Нӕ зонынц, бол мӕхи у, нӕ дзурын. Гур. Отсос Бӕгъатыр. Цард аланты историйы иуӕззаудӕр рӕстӕгыл. Тох цыд, алантӕй ма мыггаг дӕр баззайдзӕн ӕви нӕ? Куыд адӕмыхатт афтӕ ма цӕмӕй историон аренӕйыл баззайой ӕви нӕ? Уӕд абонӕй фӕстӕмӕ зондзыстӕм, уый тынг хорз у. Зонд у сӕйраг хотых, ӕмӕ дзы архайын хъӕуы. Нӕ проект Зонды зилахар дӕр уымӕн хуыйны. Зондӕй дзы архайын хъӕуы. Уӕдӕ ма вгъау кӕнут уӕ зонд ӕмӕ йӕ ӕвдисут. Раст нӕ загътон? Афтӕ нӕ фӕныфӕд. Кӕсут. Ӕрхӕццӕ стӕм нӕ дыккаг раунды фӕткмӕ. Уый та нын у 1912 азты Ирыстоны сӕрибарады сӕрыл активон архайджытӕй иуыл. Командӕтӕй алкӕцыдӕр хъуамӕ ӕрдзура дыууӕ минутмӕ. Чи у ныфсхастдӕр ӕмӕ кӕмӕй райдайӕм? Дыууӕ дӕр фӕнды. Мӕн ӕз мӕхӕг равзардзӕн гыццыл морсабыр. Амонӕг ыздӕн. Уӕдӕ фыццаг райдыдтой Ӕрфӕны фӕд. Райдаут. Мифороса дыууын геноцидӕн Йостав чи бахауд ӕмӕ одаман сӕрибар цард чи рхаста. Уыцы хъайтар уыд Санахъоты Иваны фырт Владимир Лади. Лади уыд дзаг лӕппу, райгуырд 1884 азы дыууадӕсӕм бон Тъӕнджы мӕйы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары. Скъолайы фӕстӕ ахуыр кодта Ӕрыдоны семинары. Семинары хистӕр Лади революцион куыстытӕй нӕ райгонд ӕмӕ бацархайдта, цӕмӕй Ладийӕн куысты бынат макуы радтой. Семинар каст фӕцис ӕмӕ ацыд горӕт Читамӕ. Уым базонгӕ революцион хъуыдытимӕ, Мифоросады иуӕндӕсӕм азы та цы куыстыты куыста, ахӕм нал баззад. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт Дзӕуджыхъӕумӕ, агуырдта куысты бынат, фӕлӕ йын ницы бантыст ӕмӕ фӕстӕмӕ ацыд Сыбырмӕ. Уым ахуыр кодта Томскы университеты, стӕй ацыд Иркутскмӕ ӕмӕ куыста ӕхсӕнвӕндаджы конторӕйы хынцӕгӕй. Мифоросада цыппӕрдӕсӕм азы та ссис Петербурджы психоневрологийы студент. Мифоросад уым фыццагӕм азы ӕвзӕрст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны комитеты сӕрдарӕй. Адӕммӕ та йӕхи цард байрох. Мифоросад дыууынӕм фыццагӕм азы уыд рынчын, фӕлӕ ӕддӕр адӕммӕ хъусдард нӕ фӕцух. Хуссар Ирыстонӕн радтой автономи, Гуырдзыстон у республикӕ, радтой не сразы, уым стыр уыд йӕ хайбавӕрд Ладийӕн, ӕмӕ Гуырдзыстон бамбӕрста Хуссар Ирыстонӕн хуымӕтӕг раззаг кӕй нӕй. Бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста Лади, Мифороса дыууын цыппӕрӕм, Мифороса дыууын ӕхсӕзӕм азмӕ уыд Фӕскавказы кронон комитеты хистӕр. Ис ма дын дзы кӕронмӕ фӕу. Мифороса ӕртын цыппӕрӕм азы та уыд адӕмон ахуырады директор. Хъару ма зондӕй хӕст Лади, фӕлӕ царды фыдӕбон ницы федта. Фӕндзай ӕртын аздзыдӕй йе уӕнгтӕ куы айвӕзта, уӕд ын ӕгъатырдыг Мифороса ӕртын ӕвдӕм азы йӕ цардӕрӕн аскъуыдта. Ӕнувыд сӕ портфелы уыд знаг рахуыдтой, ӕрцахстой йӕ ӕмӕ йӕ фехстой. Мифороса дыууынӕм азы геноцидӕн Йостав чи бахауд, адӕмӕн сӕрибары цард чи рхаста, уыцы хъайтар Санахъоты Ладийы рухс ном рох никуы ӕрцӕудзӕн, рухсаг у. Хорз, бузныг дын рӕстӕгӕй ахуыста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма ницӕуыл дзурӕг у. Уӕрозӕй нӕма стойтӕ ис. Райдӕут рӕстӕг ацыдис. Нӕ командӕ стойтӕ сты, ӕмӕ стойы ӕргом архайдӕй бӕрӕг у. Уӕдӕ нӕ хъайтар дӕр йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕй ӕргом у. Гаглойты Рутен. Ацы ном чи фӕнды дӕр куы фехъусы, уӕд фыццаг ӕрхъуыды кӕны Транскамы фӕндаг. Йӕ проектаразӕг Рутен у. Рутен дыууынӕм азты фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ куыннӕ арӕзтаид, уӕд лигъдон адӕмыл цы рцыдаид, ууыл бирӕ хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ ӕрмӕст дыууынӕм аз цӕмӕн? Ӕнӕ Транскамы фӕндаг 2008 азы дӕр нӕ хабар хорз нӕ уыдаид. Уӕдӕ Рутен дардыл хъуыды кодта. Ахъуыды ма кӕнӕм, Рутен Мӕскуыйы фыццаг курсы студент уӕвгӕйӕ бахатыд паддзах Никъала Дыккагмӕ, цӕмӕй Ирыстоны хуссархайӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцӕуа ӕмӕ Цхинвалӕй Дзаумӕ кӕнӕг фӕндаг Чъехы-нарӕг арӕзт ӕрцӕуа. Никъала Дыккаг сразы студенты куырдиатыл ӕмӕ Рутены фӕрцы Чъехы-нарӕг арӕзт ӕрцыд. Дыууынӕм азты не фсӕдтӕн телефонон бастдзинад дӕр Рутены фӕрцы уыд. Гуырдзыстонӕн уыд тӕссаг знаг, лигъдон адӕмы хидты сӕрты куы ахызтысты, уӕд-иу сӕ фехӕлдта, цӕмӕй сӕ знаг ма баййафа. Рутены архайд культурон фронты дӕр къаддӕр нӕ уыд. Фыццаг ирон шрифт дӕр уый ӕрбахаста, сарӕзта ма топонимикон картӕ дӕр. Знаг Рутены ӕхсгӕ дӕр цалдӕр хатты ӕркодта, фӕлӕ та-иу сын алыгъд. Йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц уыд, уымӕй тынгдӕр мӕ сын давы, карздӕр цы хорзыл кӕуын, сихор куы хӕрин сдзӕуы, хсӕвӕр Дзӕуӕджыхъӕуы, сыххӕст Рутены бӕллиц. Нӕ адӕмӕн ӕцӕгӕйдӕр сӕ бон у Дзауы сихор хӕрын, ӕмӕ ӕхсӕвӕрмӕ та Дзӕуӕджыхъӕумӕ ныххӕццӕ вӕййынц. Фӕлӕ адӕмы хъуыды баззад инженерӕй, уый та уыл дзурӕг у, ӕмӕ алы дугӕн дӕр йӕхи хъайтар вӕййы. Фӕлӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕн ӕнустфӕстӕрмӕ сӕ ном зӕгъын дӕр фаг у. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу уыд Рутен. Адӕмы знагыл ӕй банымадтой ӕмӕ ӕрцахстой 37 азы, фӕлӕ Рутенӕн йӕ хъуыддӕгтӕ цӕрынц. Куыд уӕм кӕсы, ӕртыккаг раунд спортимӕ баст у, ӕмӕ уӕм спорт ӕнцондӕр вӕййын байдайы? Вениуыл дӕр ӕнцон вӕййынц. Цӕй уӕдӕ ӕртыккаг раундӕн ӕркӕсӕм. Ӕртыккаг раунды фӕтк бакӕсдзынӕн. Минутмӕ командӕтӕй фарстытӕн чи фылдӕр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Фарстытӕ сты спортимӕ баст. Уӕдӕ ацыдыстӕм. Ирӕттӕй ӕртӕ хатты олимпион чемпион, Уӕрӕсейы паддзахадон думӕйы депутат базонутӕй чи у? Рӕстӕг ацыд. Зӕгъут ӕй. Таймазты Артур. Балцытӕ балцӕрстой. Таймазты Артур. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты Артур нымад цӕуы ӕнтыстджындӕр спортсментӕй сӕ иуыл. Европӕйы чемпион, дунейы цыппар хатты чемпион Къудухты Бесик кӕд амард? Цыппӕрдӕсӕм азы Эды автокатастрофе. Сырхрухс. Зонут ӕй? 2015 азы. Уӕдӕ йӕ дзурын нӕ базыдтат. Бесик 2013 азы 29 декабры бахауд аварийы. Армавирмӕ хӕстӕг ӕмӕ фӕзиан. Нӕгӕд ӕрцыд Владикавказы кады аллейӕйы. Нӕ хъӕбыс хӕсджытӕй иуӕн дӕр ӕмбал нӕй. Сӕ разӕй никӕй уадзынц. Золотой борцовка лӕвӕрд цӕуы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй планетӕйы хуыздӕр спортсменӕн. Иуыл фыццаг дзы хорзӕхджын чи ӕрцыд, Чи уыд? Зӕгъай. Арсен. Балто цӕуы иуӕндӕсӕм скъоламӕ. Сыгъзӕрин цырыхъхъӕй иуыл фыццаг хорзӕхджын ӕрцыд Фадзайты Арсен. Арсен авдазы мидӕг иунӕг хатт дӕр никуы фембӕлд. 1995 фыццӕгӕм азы нымад ӕрцыд Советон Цӕдисы хуыздӕр спортсменыл. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты спортсменты хсӕн иуыл тыхджындӕрыл нымад цӕуынц фондзӕй. Уыдон нын сты Александр Медведь, Бувайсар Сайтиев, Сергей Белоглазов ӕмӕ иннӕ дыууӕ та сты ирӕттӕ. Чи сты иннӕ дыууӕ ирон хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕр спортсмен? Рӕстӕг ацыд. Фадзайты Арсен ӕмӕ Таймазты Артур. Зонут ӕй, ӕрфӕны фӕд. Дзӕбӕх хъуыды кӕн. Тедеты Джамбулат. Нӕй. Ӕрдӕгболон ис, ӕмӕ гӕсгӕ дзуапп фӕрсын. Фадзайты Арсен дунейы ӕхсӕз хатты чемпион ӕмӕ дыууӕ хатты олимпион чемпион. Иннӕ та Хӕдарцаты Махарбег. Уый та у дунейы фондз хатты чемпион ӕмӕ уый дӕр дыууӕ хатты олимпион чемпион. Ничи базыдта уый дӕр. Ӕндӕсӕм скъолайы радта ӕрдӕг дзуапп. Уӕдӕ спорты тыхджындӕр розӕндӕстӕ стойтӕ. Хайадисджытӕ хуыздӕр архайут, ерыс ӕртыккаг турмӕ ахизыныл цӕуӕм. Хауӕнтӕ сты. Уый хъуыды кӕнут. Ныр стӕм цыппӕрӕм раунды ӕмӕ йын кӕсын йӕ фӕтк. Минутмӕ командотӕй фылдӕр ирон дзырд чи базондзӕн? Ныртӕккӕ ӕз дзурдзынӕн уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ сӕ сымах хъуамӕ базонат иронау. Райдайӕм уал ӕртыккаг Хорз, ӕртыккаг. Сымах та? Фыццаг. Уӕдӕ хорз. Ӕртыккаг ӕмӕ фыццаг. Уӕдӕ нӕ дарддӕр акодтам нӕ проект. Кӕмӕй райдайӕм? Хорз, сымах райдайут фӕнды мӕ. Имя. Ном. Месяц. Мӕй. Крепость. Мӕсыг. Не, Фидор. Собака. Куыдз. Издевательство. Дзизӕг. Джизӕгдзи. Хус. Издательство. Рауагъдад. Обмен. Ивын. Фӕивын. Баивд. Младенец. Ноггуырд. Сывӕллон. Итог. Хатдзӕг. Загътат хатдзӕг? Не загътат. Сылгоймаг. Девушка. Сылгоймаг. Девушка. Чызг. Чызг. Движение. Змӕлд. Хорз. Фестӕн. Колыбель. Овден. Назначить. Назначить. Снысан Наивный. Анахи. Воспитание. Хъомылад. Вперед. Размӕ. Йод. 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 Паста. Морг. Ширина. Фӕтӕн. Экзамен. Фӕлварӕн. Южный. Хуссар. Дзауы команда базыдтой фондз дзырды, Стойтӕ та офт. Ныр сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Стойты командӕйы сӕргълӕууӕг у Джыккайты Рита. Рита, дӕ командӕ ацы проекты архайын куы райдыдта, уымӕ исты фӕивтой? Ацы командӕ Стойтӕ сты ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг бирӕ фӕивтой. Тынг стыр цымыдисӕй архайынц алы фарстамӕ дӕр. Ӕрбацӕуынц, адзурынц, кӕд уыдзӕнис, кӕд уыдзӕнис, телеуынынадмӕ кӕд цӕуӕм. Тынг сӕ райгонд дӕн ӕмӕ нӕ зонын, хорз сты, тынг хорз сты. Бузныг дын, Рита. Уырнын афтӕ кӕй дзурынц. Куыд сыл ӕндавы проект? Тынг хорзырдӕм сыл ӕндавы ацы проект. Арфдӕр ахуыр кӕнынц куыд истори, ирон адӕмы истори, фысджыты хорз сты. Бузныг дын, Рита. Ӕрфӕны фӕды командӕйы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр аныхас кӕнӕм. Вейтонӕн у Хъоцыты Роза. Афтӕ нӕу? Уӕдӕ тынг хорз. Дӕхи моц проект кӕсы, Роза? Херы мӕ офтӕ кӕсы мӕ сывӕллӕттимӕ кусгӕ ӕз фӕхатыдтон офтӕ. Кӕддӕр вӕййын байдайы офтӕ мӕ дын тынг зӕдтӕ сты, ӕмӕ стӕй ацыдысты. Мӕ уым равдисын байдайын чи диссӕгтӕ. Конкурсты, мадзӕлтты. Херын та зӕгъджынӕн ӕз офтӕ сты хӕдзары хуыздӕр сӕттӕ уыдысты. Скъолайы хуыздӕр сӕттӕ уыдысты. Уыцы сывӕллӕттӕ фӕлӕ цыдӕр ерынгӕр Гӕрзлаби уыдыстут сывӕллӕттӕ, разилыстут уӕхӕдӕг дӕр, нӕ? Гӕрзлаби сты, фӕлӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн нал бахауджыстӕм иннӕ дурмӕ. Фӕлӕ абоны мозолӕй, абоны фарстатӕй кӕд уӕддӕр гыццыл цыдӕр сӕ зӕрдыл баззайа, уӕд сидӕсты нӕ хъуыддаг дзӕбӕх цӕуы. Цы пайда у сывӕллӕттӕн ацы проект? Ага, уӕдӕ дӕр куыд сывӕллӕттӕ хъуамӕ зоной сӕ райгуырӕн бӕстӕ, сӕ райгуырӕн истори. Уӕдӕ куыд уымӕй ахсджиагдӕр проект сывӕллӕттӕн ерынтӕккӕ нӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ размӕ уыцы проект куы зӕгъын, сывӕллӕтты сӕттӕгӕнгӕ кӕнын ӕз мӕнӕн ахӕм цель никуы вӕййы, мӕнӕ рамбулой нӕмӕнгӕй. Гъомӕ цыдӕр райсой. Мӕ мофтӕ кӕсыс, уыджы цыдӕр райстой алкӕцы командӕ дӕр. Алкӕцы командӕ дӕр дзы цыдӕр райсдзӕнис. Афтӕ мӕ командӕ дӕр. Мӕ ма кӕд искуы проект уӕд хуыздӕр равдисдзысты сӕхи. Бузныг дын, Роза. Ӕз раст адӕймаг дӕн, алы ран дӕр мӕ мӕ бон гыццыл ма сӕ хъуыди хуыздӕр басӕттӕ кӕнын. Хорз, фӕлӕ тагъд ма кӕнут. Ацы проекты уыйас ӕмдзӕгъдимӕ ничи ахаста. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй та ды рамбылдтай. Ныр та фӕндзӕм раунд. Цымӕ нӕм абон та видеофарст чи дӕтты? Ӕмӕ цӕмӕй сты фарстытӕ? Уӕдӕ тынг хорз. Ӕз дӕр ӕй нӕ зонын. Цӕй равдисут нӕй? Чи взары? Ӕртыккаг ӕвзарут сымахы. Сымах ӕртыккаг ӕвзарут сымах та? Фыццаг ӕртыккагӕй райдайӕм байнын кӕнут ӕртыккаг видеофарст. Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Арфӕ уын кӕнын, ахӕм хорз хъуыддаг, ахӕм рӕсугъд конкурсты хайад кӕй исут, уӕ зонындзинад кӕй уӕрӕхдӕр кӕнут, кӕй фылдӕр кӕнут ӕмӕ уӕ сомбоныл, уӕ рӕсугъд сомбоныл дынджыр ӕмӕ рӕсугъд къахсӕфтӕ кӕй кӕнут. Хуыцау уын сӕ кӕдфӕнды дӕр нӕ фыдбылызӕй уозӕд ӕмӕ уын дзӕбӕх ут. Ирыстоны зындгонддӕр артисттӕй, адӕмон артисттӕй зӕйы бын чи фӕмард? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнцон фарста у. Уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгдӕр зонат. Ӕрфӕны-фӕд ӕмӕ мӕ фарста сымахӕн радта ацы дзӕбӕх лӕг. Дзӕбӕх хъуыды кӕн. Лӕстӕг фӕцис. Зондӕй. Зондӕй. Не зонд. Хорз. Уый та нын у Сагкаты Валерий. Зӕйбен уидтӕмӕ чи фӕцис Нартисатӕй. Nincs rossz. Уый у Сагкаты Валерий. 1900 дыккӕгӕм азы Ирыстоны цӕгат хаймӕ цӕугӕйӕ Зӕйбен фӕцис Коцты Гриимӕ. Йӕ зарӕгмӕ Ирыстон у гимнау. Афтӕ нӕ? Афтӕ у. Бауынын кӕнут фыццаг видеофарст. Уый нын равзӕрстой ӕндӕсӕм скъола. Нартӕн сӕ дыргъдоны зад ӕвдазы хос Нарты фӕткъуы. Сӕфт уыцы фӕткъуы ӕмӕ давӕджы Нартӕй чи ссардта. Ӕмӕ уыцы хъайтары хӕдзарвӕндагӕй кӕцы Нарт равзӕрд? Нарты Сослан. Сӕрхрухс. Зонут ӕй. Сатана. Ӕхсӕртӕг, Ӕхсӕртӕг. Чи дам? Ӕхсӕртӕг. Фӕтарстӕн Сатана дам. Ӕхсӕртӕг. Ӕхсӕртӕг базыдтой ӕмӕ болцауы Ӕрфӕны фӕдмӕ. Ӕхсӕртӕг базыдта давӕджы ӕмӕ дзы равзӕрд Ӕхсӕртӕгатӕ. У Нарты Уӕрхӕджы фырт. Уӕд ма йын фаззон ӕфсымӕр Ӕхсар дӕр. Фылдӕр болтӕ ис. Стойтӕн! Омдзӕхсын кӕнӕм. Дзӕбӕх Дзауы командӕр. Нырма нын уӕ музыкалон номертӕ равдисут. Сценӕмӕ хизы Дзауы ком. Рахизут ӕмӕ нын фенын кӕнут уӕрӕхдзинад уӕ музыкалон номеры. Кӕдӕй къуыммӕ балыгъди? Хъуызгӕ-хъуызгӕ ралыгъди. Галиу къахӕй чепена. Рахиз къахӕй чепена. Зондджын кӕстӕр уӕ разы. Нӕ директор ӕртхъирӕнтӕ. Уӕ цӕсгомыл уӕ къух систот. Обама адӕм рамбулот. Рамбулынмӕ дӕр цӕттӕ стӕм. Нӕ чегъре фӕкъуылых. Дарддӕр кӕнӕм нӕ чепено. Ныр та сценӕмӕ хизынц Стойтӕ, уыдон та нын сты иуӕндӕсӕм скъолайӕ. Стойтӕ, тас нӕ зонӕм, хъаруджын ӕмӕ фидар стӕм. Хъӕдты ӕмӕ хӕхты уӕндонӕй цӕрӕм, тезгъо кӕнын уарзӕм, ӕдасӕй цӕрӕм. Нӕ горӕты скъолатӕн алкӕмӕн дӕр ис ӕнтыстытӕ. Махӕн та не скъола спортивоныл нымад у. Нӕ командӕ алыварсонӕй дӕр у ныфсджын. Стайтӕ, ома мах стӕм спорты алы хуызы размӕдзыд. Хайад исӕм мадзалты дӕр, куыд скъолайы, афтӕ скъолайы ӕдде дӕр. Ис нӕм чемпионтӕ ӕмбуархӕсты, армхӕсты, хъӕбысӕйхӕсты. Нӕ къорд тас нӕ зоны. Архайӕм футболы, боксы, уӕззау атлетикӕйы. Уый тыххӕн нӕ музыкалон сюрприз дӕр баст у спортимӕ ӕмӕ мын равдисдзыстӕм нӕ арӕхстдзинад. Стойтӕ, стойтӕ ӕмӕ стойтӕ, фенын кӕнӕм цӕй нӕ хъазт. Нысан уый нӕу, ома нын цыт кӕной. Мах ардӕм ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй ма ногдзинӕдтӕ ахӕссӕм ӕмӕ ӕмбӕлттӕ ссарӕм. Спорт хорз у, фӕлӕ цард ӕнӕ аивадӕй фӕлурс у. Аивадмӕ дӕр фидар стӕм. Ӕрфӕны фӕд ӕмӕ слойты арӕхстдзинад федтам. Ныр та бакӕсӕм хуры тынтӕ ӕмӕ Нартӕм. Рахизут сценӕмӕ. Уӕдӕ мӕ рахиз фарс лӕууынц хуры тынтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр хуры тынтау ӕрттивынц. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй та Нартӕ не рбацыдысты ӕмӕ гӕсгӕ проектӕй хонынц. Хуры тынтӕ сты Бехъмары командӕ ӕмӕ лӕууынц рахиз фарс. Растдӕр, зӕгъгӕ, мӕ ныртӕккӕ тынгдӕр цымыдис кӕны иу хъуыддаг. Хуры тынтимӕ абон кӕй фӕнды ерыс кӕнын? Нартӕ бамбӕрстон ӕй. Дзауы комы дӕр фӕндофтӕ нӕ афтӕ Спорт уӕ кӕй фӕнды ӕмӕ аланты. Стойты фӕнды спорты. Сымах аланты фӕнды. Рахизут ардӕм, уымӕн ӕмӕ фыццаг сты алантӕ. Уӕдӕ хуры тынтӕ Дзауы комы ныхмӕ. Омдзӕгъд сын кӕнӕм. Цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсут? Уӕдӕ сымахӕн дӕр райдыдта ӕртыккаг турмӕ ерыс. Тема Алантӕ. Зонут? Фыццаг раунды фӕтк фарстытӕн чи дохтыр ӕмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн. Алантӕ тынг зондджын адӕм уыдысты, ӕмӕ мах иугӕр сӕвӕдонтӕ стӕм, уӕд уыцы зонд махмӕ дӕр ӕрхӕццӕ уыдаид, афтӕ нӕ? Афтӕ у, ӕмдзӕгъд ма кӕнут. Уӕдӕ нӕ фыццаг фарст у ахӕм. Алантӕ цавӕр цардгӕнӕг знӕм уыдысты? Мӕ адӕм сты. Рӕстӕг ацыди, цӕмӕн хъӕмӕ кӕсут? Фыццаг уыдысты закон зӕгъут. Растуйнодам. Нӕ, сахрухс. Зонтӕй. Кочевниктӕ. Иронау та? Иронауӕй нӕ зонын. Уыдон та сты цӕугӕ цардгӕнӕг адӕм. Тынг ӕнцон фарст уыд. Уӕдӕ тынг хорз нӕ дыккаг фарстмӕ ӕркӕсӕм. Уый та нын у. Хӕдзарон фосӕй аланты ӕхсӕнады сӕйраг бынат кӕд цахста? Ӕнӕуым уый уыдис ӕххуыс. Фӕлӕ кӕд зонтадӕй зӕгъут? Бӕх. Алантӕ сӕйраджыдӕр дардтой бӕхтӕ. Ӕмбисондӕн сӕ бӕхджын ӕфсад уыд. Астӕуккаг ӕнусты алантӕ цахӕм бӕстӕйыл нымад цыдысты. Рӕстӕг ацыдис, гӕнӕн нӕй мӕ ма зонат, ахъуыды кӕнут дзӕбӕх. Аланыстон. Раст нӕу. Сырхрухс. Астӕуккаг ӕнусты алантӕ уыдысты хъӕздыг бӕстӕ. Фарастӕм ӕнусы цӕрӕг сомихаг автор Шапух Багратуни фыста: Аланты бӕстӕ алы хорздзинӕдтӕй дӕр дзаг у, бирӕ дзы ис бӕхтӕ, ӕндон ӕхсыст хотыхтӕ ӕмӕ зынаргъ дуртӕ. Алантӕ стыр фӕд ныууагътой историйы. Сӕ ныхмӕ лӕууын ромаг ӕфсады бон дӕр нӕ уыд. Уӕдӕ чи уыд Бурдухан? Рӕстӕг ацыд. Бурдухан. Чи уыд? Гуырдзыстоны паддзахы ус. Бурдухан уыд алайнаг паддзах Худаны чызг. Гуырдзиаг паддзах Геуӕрги ӕртыккаджы бинойнаг ӕмӕ бӕстырӕсугъд Тамары мад. Иугӕр Бурдуханы хабӕрттӕ базыдтам, уӕд ныр та ӕркӕсӕм Гуырдзыстоны аланты ӕндӕвдад куыд уыд, уымӕ. Чи уыд Сослан Давыд ӕмӕ ӕнусты фӕстӕдӕр йӕ кой афтӕ уӕрӕх цӕмӕн кӕнынц? Рӕстӕг ацыдис, зонут ӕй? Сослан Давыд уыд Гуырдзыстоны паддзах Тамары лӕг. Дарддӕр? Ӕфсӕдты сӕргълӕг уыди. Аланийы паддзах. Хэ? Фырт. Болсты. Болцавы. Болцавы. Хуры тынтӕн. Сослан Дауыт уыд алайнаг паддзахы фырт. Цӕразонты къабазӕй Сослан ӕмӕ Тамар Гуырдзыстоны къухдариуӕг кодтой иумӕ. Азфыстытӕ Сосланы хонынц паддзӕхты паддзах. Йӕ цардвӕндаг ӕнӕхъӕнӕй у хӕстонвӕндагимӕ баст. Уӕд ахуыргонд йӕ зонд ӕмӕ тыхӕн ӕмбал нӕ уыд, хонынц ӕй Стайы цармдарӕджы автор дӕр. Зонды зилахары нӕ фӕсивӕд зӕрдиагӕй архайы. Ныр та дыккаг раунды фӕтк. 1900 дыууынӕм азты активон архайджытӕй сӕ иуыл командӕтӕй алкӕцыдӕр хъуамӕ ӕрдзура 2 минутмӕ. Райдаут! Гуырдзыстоны хицауад Хуссар Ирыстонӕн геноцид куы сарӕзтой, уымӕй сӕдӕазӕй фылдӕр рацыди, фӕлӕ ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты гуырдзиаг тугмондаг сырдты фыдмитӕ. Фӕллойгӕнӕг адӕм сыстадысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныныл. Се хсӕн уыд зынгӕ революционер Козаты Разден дӕр. Козаты Разден райгуырд 1873 азы Машхарайы хъӕуы, Дзауы район, мӕгуыр зӕхкусӕг бинонты хсӕн. 1935 азы репрессигонд ӕрцыд. Хайад райста ӕртӕ революцийы, мидхӕсты. Разден уыд хорз оратор, организатор, хорз зыдта гуырдзиаг ӕмӕ сомихаг ӕвзӕгтӕ, ӕмӕ уый тыххӕй арӕх ӕрвыстой Гуырдзыстонмӕ хабархӕссӕгӕй. 1902 азы майы кӕрон Гуырдзыстон сӕхи цӕттӕ кодтой масштабон хӕстмӕ. Уыцы рӕстӕджы Мӕскуыйы уагъд цыд Коминтерны дыккаг конгресс. Уырдӕм ӕрвыст ӕрцыд Хуссар Ирыстонӕй Разден, цӕмӕй фембӕла Ленинимӕ. Меморандумы фидарӕй загъдӕуыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон у Уӕрӕсе ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ хай. Махӕн Гуырдзимӕ иумӕйагӕй ницы ис, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй Сырх Ӕфсад ӕвӕстиатӕй бацахса Хуссар Ирыстоны. Разден Ленинмӕ радта фыстӕг, цыран куырдта, цӕмӕй йемӕ 2-3 минуты фембӕла. Ленин уайтагъд Раздены йӕхимӕ райста, фӕрафӕрс-бафӕрс ӕй кодта. Стӕй йӕм Разден меморандум радта. Ленин меморандум бакаст ӕмӕ хӕларзӕрдӕ загъта, зӕгъгӕ, ды цалынмӕ уӕ хӕхтонг хӕццӕ кӕнай, уӕдмӕ меньшевиктӕ Сау денджызӕй дӕр ахиздзысты. Ма тыхс, ацу уӕхимӕ, ӕмӕ йӕ къух тынг нылхъывта. Махӕн кӕстӕртӕн нӕ хӕс у нӕ Ирыстоны истори хорз зонын, нӕ кадджын хистӕрты хъуыды кӕн ӕмӕ сын сӕ кад дӕлӕмӕ ма руадзын. Fantastic удмӕ баззад дӕ рӕстӕгӕй, уӕй тӕнг хорз у. Ӕртыккаг раунды фӕтк минутмӕ командӕтӕй чи фылдӕрмӕ растдӕр дзуаппытӕ скӕндзӕн фарстытӕн, фарстытӕ сты нӕ спортимӕ баст. Ногӕй мӕ фарсмӕ лӕууынц стайтӕ, мӕ семӕ ерыс кӕнынц хуры тынтӕ. 19 аздзыдӕй ирон лӕппуйы рахуыдтой боксы ног стъалы. 19 азмӕ акодта 10 тохы ӕмӕ сӕ иуыл дӕр рамбылдта. Бадзырд бафыста боксӕй Америкӕйы зындгонд клуб Golden Boy-имӕ. Трагикон ӕгъдауӕй фӕмард 19 аздзыдӕй чи уыд, уыцы зындгонд спорты стъалы. Зынтӕй. Нӕ зонд. Сӕ зонд. Козаты Хетӕг. Боксы ӕвзӕнгты хсӕн нымад цыд Уӕрӕсейы иуыл ӕнтыстджындӕр спортсменыл. Футболӕй Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт спортмастер. Уӕрӕсейы чемпионаты 33 хуыздӕр хъазӕджы номхыгъды уыд фараст хатт. Уӕрӕсе ӕмбырдгонд командӕйы сконды уӕвгӕйӕ хайад райста Европӕмӕ дунейы чемпионаты. Ирон спортсментӕй футболы ахӕм зындгонд чи ссис, рӕстӕг ацыдис, зынтӕй. Цӕхӕрбаты Гурам. Сӕрхрухс. Зӕгъойты Алан. Азырдта. Балцӕуы иуӕндӕсӕм скъоламӕ, уыдон та нысты стайтӕ. Зӕгъойты Алан нымад ӕрцыд Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы хуыздӕр ӕвзонг футболӕй хъазӕгыл. Ӕмӕ ма уын раргом кӕндзынӕн цымыдисон хъуыддаг. Социалон хызӕджы нӕй аккаунттӕ. Ирон чызджытӕй фехтованийӕ олимпион чемпион чи ссис? Шанайты Аида. Баста. Уый Олимпиада рамбылдта 2008 азы Уӕрӕсейы Федерацийы спорты сгуыхт мастер. 2016 азы Рио-де-Жанейройы уагъдцӕуӕг Олимпиадӕйы ирон спортсмен Та цолай тох кодта майдантыл. Бирӕ уыдысты. Лӕмбынӕг ахъуыды кӕнут. Цӕй хорз. Дыууынӕй. Нӕ, сӕрхрухс. Фынддӕсӕй. Нӕ дзырдтыккаг сӕрхрухс. Ис. Уф, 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 диссаг, диссаг. Нӕ базыдтат, нӕ? Ӕдӕ зӕгъон. Ирӕттӕ уыдысты ӕртындӕсӕй. Ерыстмӕ хызтысты аст бӕстӕйы ӕмбырдон командӕты номӕй. Уый тӕуыл дзурӕг у ӕмӕ Ирыстоны чемпионты бӕстӕ у. Ирон спортсментӕ иуыл фылдӕрӕй кӕцы аз ӕмӕ кӕм систы олимпион чемпионтӕ? Рӕстӕг ацыдис? 2004 азы Афинӕты. 2004 азы Афинӕты уагъд Олимпиадӕйы ирон спортсментӕ Олимпион чемпионтӕ систы цыппорӕй. Иу Олимпиадӕйы цыппор сыгъзӕрин майдан уый стыр ӕнтыст у нӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн. Уыцы чемпионтӕ сты Гоцолты Хаджимурат, Таймӕзты Артур, Тедеты Эльбрус ӕмӕ Баройты Хасан. Ныр цыппӕрӕм раунды фӕтк. Минутмӕ командӕтӕй фылдӕр ирон дзырд чи базондзӕн? Ӕз дзурдзынӕн уырыссаг дзырдтӕ ӕмӕ сӕ сымах хъуамӕ базонат иронау. Ныр равзарут мӕнӕ ацы дыууӕйӕ иу. Цыппӕрӕм сымахӕн ӕвзӕрсты балнар дыккагон дӕттын клубника. Уырыскӕф. Нӕ, ӕрыскӕф. Игра. Хъазт. Кизил. Тырты. Цем, словарь. Дзырдуап. Базыдтай мысль. Хъуыды. Как? Куыд? Камень. Дур. Награждение. Уӕлахиз кӕн. Нӕ, хорзӕхджын кӕн. Кашель. Хуыфын, хуыфӕг. Просто колодец. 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 Куыд? Цъай, нӕ базыдтай. Ученик. Ахуыргӕнинаг. Филиал. Филиал. Нахуй. Спорный. Спорный. Не базыдтат. Дзырдтаг. Фартук. Раздарӕн. Базыдта йӕ. Соль. Цӕхх. Ущерб. Зиан союз. Союз. Цӕнӕн у союз иронау? Цӕдис. Сто. Сӕдӕ. Базыдта. Посредник. Фӕстаг. Ӕхсӕнлӕг. Собрание. Ӕмбырд. Базыдта йӕ. Фондз зӕрдӕ базыдтой. Стайтӕ, хуры тынтӕ та афтӕ. Хуры тынты къорды сӕргълӕууӕг у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Козаты Замира. Фыццаг турӕй херӕммӕ мӕ командӕ тынг сырӕзти. Уымӕн ӕмӕ кусгӕ дӕр тынг кодтам. Мӕнӕ Борисовнайы бон афтӕ загъта, ахуыргӕнджытӕн дӕр, дам, экзамени. Мӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕн нӕу, фӕлӕ ныййарджытӕн дӕр стыр экзамен у хӕсы хъуыддаг. Мӕнӕн мӕ ныййарджытӕ куы бамбӕрстой хӕсы хъуыддаг, уӕд фыццаг турӕй куы бацыдыстӕм ӕмӕ куы федтой, уӕд Мӕ хъуыди мӕн литературӕ, цӕмӕй нӕхи бацӕттӕ кодтаиккам, уый фехъуыстой мӕ ныййарджытӕ ӕмӕ афтӕ сарӕзтой нӕхъӕн Знауыры районы библиотекӕтӕ гӕрзтӕ ӕмӕ мӕнӕ Цхинвалы Анахарсисы библиотекӕмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ мын ӕрдыгӕй дӕр чингуытӕ хастой. Ӕз сын сӕ загътон, фенын кодтон Осетия Осетини Хъазбеги чиныг. Зӕгъын, ацы чиныг нӕмӕнг балхӕнын хъӕуы ӕмӕ йӕ алы ирон хӕдзары дӕр хъуамӕ уа. Ӕмӕ райсоммӕ сывӕллӕттӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд мӕн афтӕ ахуыргӕнӕг махӕй усӕй балхӕдтам иууылдӕр. Мӕ мӕм стыр дис фӕкасти уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ ӕртӕ сахатмӕ скъолайы нӕ уагътон. Ӕмӕ ӕртӕ сахаты фӕстӕ иутӕджы уӕлӕ дардӕй сӕ машинӕйыл сӕр кӕнын, ча кӕнын сӕ. Ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ рацыдысты уырдыгӕй Ӕмӕ балхӕдтой хом горӕты уыцы чингуытӕ, кӕцытӕ тынг зынаргъ чингуытӕ сты. Мӕ хъӕууон адӕмӕн уыйбӕрц фадӕттӕ нӕй махӕм зынаргъ чингуытӕ ӕлхӕной. Фӕлӕ сӕ балхӕдтой ӕмӕ мын сӕ дыккаг бон, ӕртыккаг, дыккаг бон мӕм сӕ сӕттӕ ӕрбахастой. Стыр бузныг куыннӕ хъуамӕ зӕгъон хӕусы ныййарджытӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ сывӕллӕттыл дӕр зыны уыцы хъуыддаг. Ноджы архайджыстӕм, кӕд абон ахизӕм, уӕд та иннӕ хатмӕ хуыздӕр басӕттӕ кӕнджыстӕм. Кӕйдӕр загъдау, уыдон дӕр хуыздӕр сӕттӕ уыдысты, нӕхимӕ хуыздӕр сӕттӕ уыдысты, фӕлӕ иры сывӕллӕттӕ сты мӕ фӕтыхсын дӕр зонын байдайынц. Стыр бузныг дын, Замира. Видеофорс зындгонд гоймагӕй экранмӕ баззад дыууӕ видеофорс номертӕм гӕсгӕ равзарут Цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм, бауынын кӕнут цыппӕрӕм. Ирӕттӕй ныртӕккӕ дунейы иууыл зындгонддӕр гоймагыл нымад чи у? Гергиты Валери. Базыд. Ӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Базыдтой йӕм. Уый та нын у аивадон гоймаг Гергиты Валери. Уӕдӕ тынг хорз бауынын кӕнут Стайты видеофорстер иумӕ дзы ис, ӕвзарын сӕ нал уадзын. Нӕ историйы ис иу цымыдисон гоймаг. Йӕ кой дӕр ын арӕх фехъусӕм, Санахъоты Мате, зӕгъгӕ. Зӕгъут-ма мын ӕй уӕдӕ уӕ хорзӕхӕй, чи уыди Санахъоты Мате? Чи нын уыди Санахъоты Мате Стойты? Зонут ӕй? Зӕгъут мын. Къоста Тифлисмӕ кӕсы йӕ Санахъоты Матейы хӕдзары сӕрди. Ай диссаг нӕ. Эн бафарстон кӕм цардис. Ӕз дӕ фарстон чи уыдис. Эн кӕм цардис. Нӕ зонут. Уӕдӕ не зӕгъон. Санахъоты Мате уыд фыццаг ирон бригадӕйы командӕгӕнӕг. Дыууынӕм азты Ирыстоны сӕрыл активон архайджытӕй иу. Ныр та сценӕмӕ хизы Бехъмары скъола. Хуры тынтӕ! Мӕнӕ ма сценӕмӕ рахизут ӕмӕ уын нӕ фенын кӕнут, цы зонут сымах та. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр тынг уыдзысты. Афтӕ нӕу студи. Уӕдӕ. Уарзӕм мах Ирыстон, уарзӕм мах нӕ бӕстӕ, уарзӕм ын йӕ хъӕдтӕ, уарзӕм ын йӕ хӕхтӕ, уарзӕм ын йӕ дӕттӕ. Мах йӕ цинӕй абон зарӕм ӕмӕ кафӕм, зарӕм мах цӕрӕнбон, кафӕм мах ирон вальс. Ӕмбалон номертӕ дӕр федтам. Ныр та афон у ӕмӕ базонӕм, абоны командӕтӕй дарддӕр чи хизы, уыдоны. Мӕнӕ ма ардӕм рахизут. Иуылдӕр. Ныр цалынмӕ фӕстиджытӕ нӕ базыдтам, уӕдмӕ сын иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Бакӕсут-ма, куыд хорз фидауынц иуылдӕр. Афтӕ нӕ Стайтӕ ахызтысты ӕртыккаг турмӕ. Ӕмӕ ӕвзарӕм Дзауы ком ӕмӕ Бегъмары хсӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр мемӕ сразы уыдзӕнис, ӕмӕ абон проектӕй цӕуынц Дзауы ком. Хуры тынтӕ ахызтысты ӕртыккаг турмӕ ӕмӕ сын иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Абон уыдысты зондазилахары хауӕнтӕ. Ӕртыккаг хай. Ӕртыккаг турмӕ ахызтысты ӕхсӕз командӕ. Хъӕмӕ дыууӕ командӕ райсын. Чи уыдзысты уыцы дыууӕ командӕ, уый базондзыстӕм иннӕ хуыцаубоны. Мах та ӕмбӕлдзыстӕм куыд алхатт, афтӕ та хуыцаубоны. Уӕдӕ ныр уал хӕрзӕхсӕв!